seru di Mantap Point hingga trekking di Pulau Padar dan bertemu langsung sang Komodo. Dengan layanan premium dan kru profesional, setiap detik di atas Elrora adalah momen berharga yang tak terlupakan. Nikmati kenyamanan kabin ber-AC, jacuzzi pribadi, dan sundeck dengan pemandangan matahari terbenam yang menakjubkan. Untuk perjalanan romantis, liburan keluarga, atau gathering eksklusif, Elrora adalah pilihan sempurna. Wujudkan pelayaran impian Anda hari ini bersama Elrora Liveaboard. Labuan Bajo, Pulau Komodo.